Մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ։ Մենք շատ բախտաւոր ենք, որ այնպիսի երկրի մէջ կ'ապրինք, ուր վերը կը նայինք, կապոյտ երկինքը, ամառ կը զգաս, իսկ վարը կը նայինք, ձմեռ կը զգաս, այնպէս որ ուր գտնես։ Շատ գոհ ենք, փառք կու տանք Աստուծոյ, ուրախ ենք իրմով, այնպէս որ տարուայ բոլոր եղանակներու մէջ Տէրը մեզի հետ է, անոր համար մենք ուրախ ենք եւ այս օրուան համար ալ փառք կու տանք։ Եկէք մեր պաշտամունքը սկսինք 371-րդ երգով, վերջին տունը ոտքի վրայ եւ աղօթքով, փոխադարձ ընթերցանութեամբ եւ ապա աղօթքով պիտի շարունակենք։ Այս առաւօտ օրհնեալ, ինչ քաղցր է հոգւոյս, կու տայ ճառագայթներ սուրբոյն, գործ աշխարհի զուարճութիւն, գործ աշխարհի զուարճութիւն, չաւրեն թող զիմ հանգիստ սիրոյն։ Արքայն կենաց իջեալ, բաշխէ շնորհք երկնային, զայն պաշտելով ազգեր, հաւատան ու փրկուին։ Թող ընդունին մեղաւորներ, թող ընդունին մեղաւորներ, ու սուրբ խօսքդ շնորհ գտնեն։ Սուրբ աղաւնին բարձրեալ, դուն մեզ այսօր օրհնէ, սրբէ մեր սրտեր, անոնց մէջ բնակէ, որ մեր հոգին կեանք գտնելով, որ մեր հոգին կեանք գտնելով, Մեր փոխադարձ ընթերցանութիւնը պիտի ըլլայ թիւ 13, անձնանուիրում, փոխադարձաբար պիտի կարդանք եւ ապա աղօթքով Տէրոջ օրհնութիւնը պիտի խնդրենք։ Ուստի Քրիստոսի վրայով առաջին սորվելիքները ձգելով կատարեալին գանք։ Դուք ձեր անձիրները չէք, քանզի գնով ծախու առնուեցաք, ուստի փառաւորեցէք զԱստուած ձեր մարմիններուն ու հոգիներուն մէջ, որոնք Աստուծոյ են։ Արդ կ'աղաչեմ ձեզի, եղբայրներ, Աստուծոյ ողորմութիւնովը, որ ձեր մարմինները ընծայէք կենդանի զոհ մը, սուրբ, Աստուծոյ հաճելի, որ է ձեր բանաւոր պաշտօնը։ Եւ մի կերպարանիք այս աշխարհին կերպարանքովը, հապա ձեր մտքին նորոգութիւնովը նորոգուեցէք, որպէսզի քննէք թէ ինչ է Աստուծոյ կամքը, որ բարի ու հաճելի եւ կատարեալ է։ Ձեր անձերը Աստուծոյ ընծայեցէք, որպէս թէ մեռելներէ ողջնցած, եւ ձեր անդամները արդարութեան գործիքներ Աստուծոյ։ Քանզի մեղքը ձեր վրայ պիտի չիշխէ, վասն զի օրէնքի տակ չէք, հապա շնորհքի տակ։ Ինչպէս ձեր անդամները անօրէնութեան համար ընծայեցիք, պղծութեան եւ անօրէնութեան ծառաներ ըլլալու, այնպէս հիմա ձեր անդամները սրբութեան համար ընծայեցէք, արդարութեան ծառաներ ըլլալու։ Այսօր ձեզմէ իր կամքովը Տէրոջը ընծայ ըլլող ո՞վ կայ։ Միասնաբար, եւ ոչ թէ որչափ մենք կը յուսայինք, հապա անձերնին ալ տուին առաջ Տէրոջը ու ետքը մեզի Աստուծոյ կամքովը։ Թող Աստուած օրհնէ իր խօսքին ընթերցանութիւնը։ Եկէք աղօթքով այս պահը Տէրոջը յանձնենք։ Սիրելի Հայր, փառք կու տանք քեզի ներկայութեանդ համար, փառք կու տանք քու անչափելի սիրոյդ համար, որ ամէն օր կը վայելենք, քու օրհնութիւններդ կը վայելենք, ըլլան անոնք ֆիզիքական, նիւթական, ըլլայ հոգեւոր։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, որ այն օրը, երբ քեզ ճանչցանք, քեզի եկանք, քեզի յանձնուեցանք, հրաւիրեցինք Տէր Յիսուսը մեր սրտերուն մէջ որպէս Փրկիչ եւ Տէր, ամենաերջանիկ անձերը դարձանք։ Այո, Տէր, քու ներկայութիւնովդ մեզ կ'ուրախացնես, կ'օրհնես, կ'առաջնորդես, եւ այս չար աշխարհի մէջ, դեւերով լեցուն աշխարհի մէջ, մեր մէջ լաւ տրամադրութիւն կը ստեղծես, ուրախութեամբ քեզի հետ կը քալենք, գիտակցութեամբ քեզի կը հնազանդինք։ Այո, Տէր, փառք կու տանք այս սքանչելի, հրաշալի փորձառութեան համար, որ քու զաւակներդ ունին։ Այո, Տէր, փորձառութեամբ քեզի հետ կը քալենք, քեզի հետ կը հաղորդակցինք։ Փառք կու տանք, Տէր, որ ամէն օր քու խօսքիդ միջոցով քու հրաշքներդ կը տեսնենք մեր կեանքերու մէջ։ Եւ այսօր հաւաքուած ենք, Տէր, հաւատքով միաբերան քեզ պաշտելու եւ այս պաշտամունքին վրայ քու օրհնութիւնդ խնդրելու, խնդրելու քեզմէ, որ բանաս մեր մտքերը, մեր հոգին աչքերը, ականջները, որպէսզի խօսքդ տեղ գտնէ մեր մէջ եւ պտուղ բերէ։ Մենք նորոգուինք, մխիթարուինք, զգաստանանք, արթննանք, մինչ վերջին օրերու մէջ կ'ապրինք, նշաններ այդ ցոյց կու տան, դուն խօսեցար այդ ուղղութեամբ, քու խօսքդ, որ մեր ձեռքերու մէջ ունինք, ցայտուն են, այս ճշմարտութիւնները կը հաստատեն, որ մենք, Տէր, այն օրերու մէջ կ'ապրինք, որ շուտով պիտի գաս եւ քու զաւակներդ, քու կիններդ քովդ պիտի առնես։ Ուստի, Տէր, զգաստ ըլլանք, խոհեմ ըլլանք, ժամանակը ծախու առնենք եւ ապրինք մեր կեանքերը իր նպատակին ծառայելով։ Տէր, մեր սրտերու վրայ ծանրացած նիւթեր ունինք, հիւանդներ, ցաւատարներ, բոլորն ալ, Տէր, շնորհաց գահիդ առջեւ կը բերենք, որպէսզի դուն ողորմիս, բժշկես բոլորին եւ այդ բժշկութեան մէջ եւ միջոցով քու անունդ փառաւորուի։ Յիշէ նաեւ, Տէր, այն երկիրներու մէջ, ուր քու զաւակներդ կը հալածուին, կը չարչարուին, կը տառապին, կը նահատակուին, Սուրբ Հոգիովդ զօրացնես, ով Տէր, անոնց ներքին աշխարհը խաղաղութեան մէջ պահես, գիտնալով որ մեզմէ առաջ եկող սուրբերն ալ նոյն չարչարանքները կրեցին։ Ով Տէր, մեզի ալ որ հանգստութեան մէջ կ'ապրինք, իմաստութիւն շնորհես, որպէսզի, Տէր, զիրար սիրենք, ամէն բանէ առաջ քեզ սիրենք եւ, Տէր, հեզութեամբ քեզի հետ քալենք։ Այս բոլորը կը խնդրենք մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Հրամմեցէք։ Պիտի շարունակենք մեր պաշտամունքը երգելով 36-րդ երգը։ Երգ թիւ 36։ Ապահով Տէր մեզ պահեց այս շաբաթ ալ մահուընէ, եւ այսօր մեզ հոս ժողվեց, որ շնորհք խնդրենք իրմէ։ Ապահով Տէր մեզ պահեց այս շաբաթ ալ մահուընէ, եւ այսօր մեզ հոս ժողվեց, որ շնորհք խնդրենք իրմէ։ Ինչ հաճոյ Փառաց փառք, ճշմարտութիւն, մեղաւոր դու նորոգել, սիրողներ զարդարութիւն եւ սուրբեր մխիթարել։ Թող ամէն կիրակի պատրաստէ մեզ երկնքի, թող ամէն կիրակի պատրաստէ մեզ երկնքի։ Իրականութիւնը պէտք է ամէն օր մեզ պատրաստէ երկինքի։ Շարունակենք թիւ երկրորդ երգն ալ երգելով, թիւ 2։ Փառաբանութեան հոգիով երգենք։ Օրհնենք քեզ, Աստուած, զի Փրկիչը եկաւ, խաչի վրայ մեռաւ եւ վեր փառքով համբարձաւ։ Ալէլուիա, մեր Փրկիչը, ալէլուիա, ամէն։ Ալէլուիա, Տէր փառքը, սրբէ մեզ նորէն։ Օրհնենք քեզ, Աստուած, զի Հոգիդ ալ իջաւ, մեզ Փրկիչը յայտնեց եւ խաւարը անցաւ։ Ալէլուիա, մեր Փրկիչը, ալէլուիա, ամէն։ Ալէլուիա, Տէր փառքով, սրբէ մեզ նորէն։ Միշտ փառք եւ գովեստ տանք զոհուած Գառնուկին, ամէն սուրբերէն դարձողին։ Ալէլուիա, մեր Փրկիչը, ալէլուիա, ամէն։ Ալէլուիա, Տէր փառքով, սրբէ մեզ նորէն։ Որ մեզ արթնցուց եւ հոգով նորոգէ, ամէն սիրտ երկնաւոր եռանդովը վառէ։ Ալէլուիա, մեր Փրկիչը, ալէլուիա, ամէն։ Ալէլուիա, Տէր փառքով, սրբէ մեզ նորէն։ Ամէն։ Մեր վերջին երգը պիտի ըլլայ 380-րդ երգը, առաջին, երկրորդ, չորրորդ եւ հինգերորդ տուները պիտի երգենք։ Կը գովեմ քեզ, Փրկիչ եւ Տէր, փրկեցիր սատանայ նման, մաքրեցիր իմ բոլոր մեղքերս, որ ըլլամ քեզմէ համար։ Լոկ միաման օրհնեալ Տէր իմ, զօրութեամբ լեցուած ըլլամ, ձեռքերուն մէջ թող գործածուիմ ամէն օր եւ ամէն ժամ։ Օրհնութեամբ լի լոկ Քսեցիր մեղաց կապերս, գնեցիր զիս քեզի համար, լիութեամբ մտիր դուն ներս։ Լոկ միաման օրհնեալ Տէրն իմ, զօրութեամբ լեցուած ըլլամ, ձեռքերուդ մէջ թող գործածուիմ ամէն օր եւ ամէն ժամ։ Լեցուր հիմա Սուրբ Հոգւով, Տէր, դարձիր, Տէր, մեր պատրաստէն, կենդանութեան առարքէ, Տէր, մեր ներսէն թող դուրս վազեն։ Լոկ միաման օրհնեալ Տէր իմ, զօրութեամբ լեցուած ըլլամ, ձեռքերուդ մէջ թող գործածուիմ ամէն օր եւ ամէն ժամ։ Ամէն։ Երանի թէ իւրաքանչիւրս ընտիր ամաններ դառնանք Տէրոջը ձեռքի մէջ։ Եւ այդ կախարդական ձեւով չըլլար, հապա Սուրբ Հոգւոյն տրամադրուելով կարելի է միայն։ Աստուծոյ խօսքէն հատուած մը պիտի կարդամ, որ կը գտնուի Պետրոս առաքեալին երկրորդ նամակին մէջ։ Պիտի կարդամ ուրեմն 3-րդ գլուխէն 10-էն 12 համարները։ Առաջին Պետրոս 3, ներողութիւն, երկրորդ Պետրոս, երկրորդ Պետրոս, 3-րդ գլուխ, 10-էն 12։ Սակայն Տէրոջը օրը գողի պէս պիտի գայ, որ ատեն երկինք սաստիկ շառաչիւնով պիտի անցնի, ու տարերքները բռնկած պիտի լուծուին։ Երկիր ալ, ու ինչ գործեր որ անոր մէջ կը գտնուին, բառին բուն իմաստով, ինչ գործեր որ անոր մէջ կը գտնուին, պիտի այրուին։ Ուստի, որովհետեւ այս ամէն բաները կը լուծուին, ձեզի ինչպիսի մարդիկ ըլլալ կը վայելէ։ Սուրբ վարմունքով ու բարեպաշտութեամբ սպասելով ու արտորալով Աստուծոյ օրուանը գալուն, որուն մէջ երկինք կրակով այրուած պիտի լուծուի ու տարերքները բռնկած պիտի հալին։ Թող Տէրը օրհնէ այս հատուածը մեր սրտերու մէջ եւ մինչ Աստուծոյ խօսքը պիտի խորհրդածենք, բանայ մեր մտքերը, որպէսզի այն ճշմարտութիւնները, զոր կ'ուզէ փոխանցել, լաւ ըմբռնենք։ Անցեալ կիրակի վերջին օրերու զգայացունց նշանները մեր խորհրդածութեան նիւթն էր։ Եւ այսօր Տէրոջ շնորհքով պիտի շարունակենք։ Ինչպէս ըսի, նպատակս վերջին օրերու եւ անոր առնչակից նշաններու շուրջ մանրակրկիտ խօսիլ չէ, հապա կարգ մը զգայացունց նշաններու պիտի անդրադառնամ, որոնք մարգարէացուած էին եւ հիմա մեր աչքերուն առջեւ անոնք կը կատարուին։ Որմէ ետքը, որ մեզի աւելի կարեւոր է, պիտի շեշտեմ, թէ ինչ ըլլալու է մեր դիրքորոշումը։ Լսելը լաւ է, գիտնալը լաւ է, բայց ի՞նչ է քու դիրքդ։ Անցեալ կիրակի նշաններէն մէկը յիշեցինք։ Գիտութիւնը պիտի շատնայ։ Այսօր տեղ մը հասած ենք, որ ոչ ոք կը կասկածի այս նշանին վրայով։ Արուեստագիտութիւնը, technology, գլուխը առած ոչ թէ կ'երթայ, կը քալէ, հապա կը սուրայ, կը սուրայ։ Արուեստական իմաստութիւնը, որ մարդու նման ռոբոտներով կը ներկայացնեն, վերջին օրերու նշաններէն մէկն է։ Այս գործիքը մինչեւ իսկ կենդանի վայրըսներ մէջտեղ կը բերէ, կ'արտադրէ, կը պատրաստէ։ Եւ կարեւոր որոշումներ առնող կազմակերպութիւնները անոր ազդեցութեան տակ պիտի մտնեն ու Աստուծոյ կամքին հակառակ ծրագիրներ պիտի մշակեն։ Փոքր գործիք մը այնպիսի գործեր կը կատարէ, որ ասկէ 50-60 տարիներ առաջ երեւակայելն ալ անգամ խելագարութիւն պիտի սեպուէր։ Այսօր մենք կ'ապրինք այնպիսի ժամանակաշրջանի մէջ, որ ինչ բան որ կ'ուզես գիտնալ, կրնաս գիտնալ։ GPT-ն բոլորիս ծանօթ է, հարցուր ինչ որ կ'ուզես։ Գիտութիւնը պիտի շատնայ, ըսաւ Դանիէլ մարգարէն Քրիստոսէ 500 տարի առաջ։ Եւ այսօր մենք կը տեսնենք, որ ճշմարտութիւն է, ուստի մենք վերջին օրերու մէջ կը գտնուինք։ Եւ այս ճշմարտութիւն հասկնալը դժուար չէ։ Կարդացինք Դանիէլի մարգարէութեան գիրքէն անցեալ անգամին, երբ Տէրը կ'ըսէ Դանիէլի. «Եւ դուն, ով Դանիէլ, այս խօսքերը գոցէ ու գիրքը կնքէ մինչեւ վերջին ժամանակը։ Շատեր ուշադրութեամբ պիտի կարդան ու գիտութիւնը պիտի շատնայ»։ 10-րդ համարը կ'ըսէ. «Շատերը պիտի մաքրուին ու պիտի ճերմկնան ու պիտի փորձուին, բայց ամբարիշտները ամբարշտութիւն պիտի ընեն, ու բնաւ ամբարիշտ մը պիտի չհասկնայ»։ Ամբարիշտ բառը, այսինքն, վիրաւորիչ բառ մը չէ, ամբարիշտ կը նշանակէ մեղաւոր, մեղաւոր, ամբարիշտ այս կը նշանակէ։ Մեղաւոր ան, որ Քրիստոսը մէկդի դրած է, մերժած է անոր թագաւորութիւնը, մեղքը ընտրած է, ամբարիշտ է, մեղաւոր է, մեղքը կը սիրէ։ Անոնք պիտի չհասկնան, պիտի չհասկնան։ Հապա իմաստունները պիտի հասկնան։ Աստուծոյ վախը ունեցողները պիտի հասկնան։ Այս նշանը զօրաւոր, բարձր հնչող զանգակ մըն է անապաշխարներուն եւ ապաշխարած եմ ըսողներուն, որոնք սուրբի հովեր կ'առնեն։ Հրեշտակներէն աւելի հրեշտակ կը ձեւացնեն իրենք զիրենք, ուրիշ հաւատացեալները չեն հաւնիր, մինչդեռ իրենց եսին գերին դարձած են։ Որովհետեւ գիտութիւնը պիտի շատնայ, կարգ մը մարգարէական խօսքերուն կատարուիլը բնական երեւոյթ կը դառնայ ու չենք ըսեր ինչպէս պիտի կատարուին ըսուածը։ Ինչ որ ժամանակին կ'ըսէին եւ յիշեցինք. «Ահա ամպերով կու գայ Տէրը, եւ ամէն աչք պիտի տեսնէ զանիկա»։ Ասի ժամանակին կ'ըսէին մարդիկ, ինչպէս ամէն աչք պիտի տեսնէ։ Նաեւ 3,5 օր այդ երկու մարգարէներուն դիակը բոլոր ազգերէն կ'ըսէ, ցեղերէն, ամէն մարդ, ժողովուրդները 3,5 օր անոնց դիակները ճամբան պիտի մնան եւ պիտի տեսնեն։ Ինչպէ՞ս պիտի տեսնեն։ Հիմա չենք ըսեր ինչպէս պիտի տեսնեն։ Մեզի համար շատ պարզ է։ Դարձեալ, գիտութեան շատնալուն հետեւանքը Աւետարանի քարոզչութիւնը բովանդակ աշխարհի մէջ։ Մեր Տէրը ըսաւ, երբ վերջին օրերու մասին խօսեցաւ, Մատթէոս 24-րդ գլուխին մէջ։ Այդ գլուխին մէջ երկու վիճակներու ակնարկեց մեր Տէրը։ Մէկը Երուսաղէմի կործանումին համար էր, իսկ միւսն ալ իր գալուստէն առաջ։ Եւ կ'ըսէ, 24:14. «Եւ արքայութեան այս աւետարանը բովանդակ աշխարհի մէջ պիտի քարոզուի, բոլոր ազգերուն վկայութիւն ըլլալու, եւ անկէ ետեւ վերջը պիտի գայ»։ Ասիկա Երուսաղէմի կործանումին հետ կապ չունի։ Եւ մենք գիտենք, որ Աւետարանը բովանդակ աշխարհի մէջ կը քարոզուի։ Այս ալ զգայացունց նշաններէն մէկն է, որ կը հաստատէ, թէ մենք վերջին օրերու մէջ կը գտնուինք։ Ինչպէս ըսի, դարձեալ պիտի ըսեմ, ժամանակին աստուածաբաններ, երբ Սուրբ Գիրքը կը պրպտէին, կը մեկնէին, կը կարդային ինչ որ ես հիմա ձեզի կարդացի, եւ կ'ըսեն, ինչպէս Աւետարանը բոլոր աշխարհ պիտի տարածուի։ Սակայն հիմա մենք չենք ըսեր ինչպէս պիտի տարածուի։ Տարածուեցաւ, կը քարոզուի, ամէն աշխարհ կը քարոզուի։ Դուն իրաւ կը հաւատա՞ս այս նշանին։ Ժամանակին կ'ըսէին ինչպէս, եւ հիմա դուն եւ անոնք, որոնք զիս կ'ունկնդրեն, կ'ըսեն. «Աւետարանը կը քարոզուի»։ Ամէն։ Գլուխդ կը շարժես, շատ լաւ։ Ճշմարտութիւն է, կը հաստատես, շատ լաւ։ Սակայն հարցումը, զոր մէջտեղ կու գայ, այս կատարուած զգայացունց, ասի կը ցնցէ եւ պէտք է ցնցէ, կատարուած մարգարէութիւնը քեզի աւելի հեզ կ'ընէ՞, հեզ։ Հոս է հարցը։ Աւելի Աստուծոյ կը մօտեցնէ՞, աւելի Քրիստոսի սիրով կը լեցնէ՞, քեզ կը մղէ՞ ըսելու. «Անիկա պէտք է որ բարձրանայ, իսկ ես պզտիկնամ»։ Եթէ ոչ, ի՞նչ իմաստ ունի հաստատումդ մարգարէութեան ճշմարիտ ըլլալուն։ Սատանան ալ կը հաստատէ։ Թերեւս մենք երբեմն կը շուարինք, կը կասկածինք, Սատանան երբեք չի կասկածիր։ Երբեք։ Ինձմէ, քեզմէ աւելի հաւատացեալ է Աստուծոյ խօսքին ներշնչման համար։ Շատ լաւ գիտէ, շատ լաւ գիտէ։ Այնպէս որ այս նշանները զանգակներ են Տէրոջը կողմէ արթննալու եւ սխալ վիճակներ սրբագրելու առանց դիմացինին հետ չափուելու ուրիշներուն հետ։ Անիկա թող սրբագրէ, ես ալ կը սրբագրեմ։ Չեղաւ։ Եթէ իրապէս կը հաւատաս, որ այս մարգարէութիւնը կատարուեցաւ եւ Յիսուս կրնայ որեւէ ատեն վերադառնալ, աւելի հեզ կ'ըլլաս, աւելի Քրիստոսի սիրով վարմունք կ'ունենաս։ Դարձեալ, գիտութեան շատնալուն հետեւանքով ուրիշ զգայացունց մարգարէութիւն մըն ալ, այդ ալ աշխարհի մարդոց մտքի վիճակի վատթարացումն է։ Եւ երկնային ու երկրային մարմինները այրուելուն համար եղած մարգարէութիւնն է։ Այս ուղղութեամբ երկու տեղերէ հատուած պիտի կարդամ։ Մէկը կարդացի Պետրոսի առաքեալին նամակէն, 10-րդ համարը նորէն պիտի կարդամ։ Առաջ պիտի կարդամ Ղուկասու 21-րդ գլուխէն, 25-էն 28 համարները, երանի լաւ մտիկ ընէք։ Կ'ըսէ հոն. «Ու արեգակին եւ լուսինին ու աստղերուն վրայ նշաններ պիտի ըլլան, ու երկրի վրայ ազգերը ապշութեամբ պիտի տագնապին, եւ ծովը ու ալիքները պիտի գոռան, մարդոց սիրտերը պիտի հալին իրենց վախէն եւ աշխարհի վրայ գալու բաներուն սպասելէն, վասն զի երկինքի զօրութիւնները պիտի շարժին, եւ այն ատեն պիտի տեսնեն Որդին մարդոյ ամպի մէջ եկած զօրութիւնով ու մեծ փառքով։ Ու երբ այս բաները սկսին ըլլալ, ելէք ու գլուխնիդ բարձրացուցէք, վասն զի ձեր փրկութիւնը մօտ է»։ Պետրոսի նամակէն որ կարդացինք, 10-րդ համարը դարձեալ կարդամ. «Սակայն Տէրոջը օրը գողի պէս պիտի գայ, որ ատեն երկինք սաստիկ շառաչիւնով պիտի անցնի ու տարերքները բռնկած պիտի լուծուին։ Երկիր ալ ու ինչ գործեր որ անոր մէջ կը գտնուին, պիտի այրուին»։ Ապագայի մթութեան եւ ապրելու դժուարութեան պատճառաւ մարդիկ մտահոգուած են, մանաւանդ երբ կորիզային հիւլէական ռումբը մէջտեղ հանեցին։ Ներկայիս ամենափոքր հիւլէականը երեք անգամ, ոմանք չորս անգամ աւելի զօրաւոր է, կ'ըսեն, Հիրոշիմայի վրայ նետուած ռումբէն։ Մասնագէտներ կ'ըսեն, թէ ամենամեծ հիւլէականը կրնայ 16,000 անգամ մեծ ըլլալ Հիրոշիմայի ռումբէն։ Ասոնք շինուած են, մոլորակ կը մնա՞յ, եթէ ասի պայթի։ Մի խորհիք, թէ ասիկա տեփոյին մէջ պիտի մնայ, պիտի գործածեն։ Աստուած իրենց գլուխնին պիտի պայթեցնէ, որպէս պատիժ։ Այս միջուկային ռումբին ճառագայթները երբ մարմինին մէջ մտնեն, մարմինը կը հալեցնէ։ Այս ճառագայթին տաքութիւնը կ'ըսուի, որ 6000 աստիճանի կը հասնի։ Իսկ երկաթը հալեցնելու համար 1600 աստիճան պէտք է, 1500։ Պետրոս առաքեալ երբ կ'ըսէ. «Տարերքները բռնկած պիտի հալին», ինչպէ՞ս պիտի հալին։ Ինչպէ՞ս։ Հալեցնող հիւթը պէտք է ըլլայ։ Ան ժամանակ չկար, երբ Պետրոս կը գրէր, սակայն հիմա կան։ Առաքեալը երբ այս խօսքերը կը գրէր, իր ունեցած գիտութեա՞ն հիման վրայ գրեց։ Յատուկ համալսարա՞ն գացած էր։ Ոչ, ոչ։ Սուրբ Հոգին ներշնչեց եւ ձկնորս Պետրոսին գրիչը շարժեց։ Նաեւ Յայտնութեան գիրքի մէջ Յովհաննէս առաքեալ նման երեւոյթ մը կը նկարագրէ Աստուծոյ բարկութեան ակնարկելով, կ'ըսէ, 16:8-էն 9։ Եւ չորրորդ հրեշտակը իր սկաւառակը արեւին վրայ թափեց, ու անոր զօրութիւն տրուեցաւ, որ խորշակահար ընէ մարդիկը կրակով, եւ սաստիկ տաքէն խորշակահար եղան մարդիկ, եւ հայհոյեցին Աստուծոյ անունը, որ այս հարուածներուն վրայ իշխանութիւն ունի, ու չապաշխարեցին, որ անոր փառք տան։ Մարդիկ խորշակահար պիտի ըլլան, արեւին զօրաւոր տաքութենէ պիտի տառապին։ Ինչպէ՞ս մարդիկ խորշակահար պիտի ըլլան։ Ինչպէ՞ս։ Մեր մոլորակին եւ արեւին միջեւ գտնուող օզոնը, որ հաստ խաւ մըն է, այդ օզոնը բարակնալով եւ տեղ-տեղ հսկայ ծակեր բացուելով, արեւին ճառագայթները երկիր գալով։ Օզոնին գործը արեւէն երկիր եկող վնասակար ճառագայթները չէզոքացնել է։ Այս օզոնը զանազան պատճառներով, երկրէն վեր բարձրացող գեզերու, գործարաններու ծուխերը եւ ռումբերու ծուխերը կը բարակցնեն եւ տեղ-տեղ հսկայ ծակեր կը բանան։ Այսպէս, արեւի ճառագայթները երկիր հասնելով, մարդիկ խորշակահար պիտի ըլլան։ Ինչ որ այսօր օզոնը շատ մը տեղեր այդ վիճակի մէջ կը գտնուին։ Գիտութեան շատնալուն համար մենք այս բաները կը հասկնանք։ Գիտութեան շատնալուն համար կը հասկնանք։ Երբ ծերունի Յովհաննէս կը գրէր այս խօսքերը, օզոնի մասին լուր ունէ՞ր։ Իր ունեցած գիտութեա՞ն հիման վրայ գրեց։ Ոչ։ Սուրբ Հոգին, Սուրբ Հոգին Աստուած է, ստեղծագործ Աստուած է։ Սուրբ Հոգի Աստուած զինք ներշնչեց, ըսաւ. «Գրէ, մարդիկ սաստիկ տաքէն խորշակահար եղան»։ Մի մոռնաք, որ մարգարէութիւնները, մարգարէները երբ կը խօսէին, տեսիլքով կամ ներշնչումով եղելութիւնները կատարուած կը տեսնէին։ Եւ ձեզի մանուկ մը ծնաւ, եւ մեզի մանուկ մը ծնաւ։ Հարիւրաւոր տարիներ առաջ Եսայի մարգարէն կ'ըսէ, չի ծնաւ, ինչպէ՞ս կ'ըսէ ծնաւ։ Հոս ալ կ'ըսէ՝ խորշակահար եղան, եղան։ Եւ ինչպէս կը հարցնէին ասկէ տարիներ առաջ, սակայն այսօր չենք ըսեր ինչպէս, չենք ըսեր։ Այս խօսքերը վերջին օրերու համար են։ Գիտութիւնը պիտի շատնայ, անցեալին եղած մարգարէութիւն, որ ապագային պիտի կատարուէր։ Իսկ մենք այսօր կ'ըսենք՝ գիտութիւնը շատցաւ ու ոչ թէ պիտի շատնայ։ Ցաւալի երեւոյթը այն է, որ կարդացինք Յայտնութեան գիրքին մէջ, որ մարդիկ այս վիճակին մէջ նոյնիսկ չապաշխարեցին, հապա Աստուծոյ անունը հայհոյեցին։ Այդպէս կարդացինք։ Կ'ըսէ. «Մարդիկ խորշակահար եղան կրակով եւ սաստիկ տաքէն խորշակահար եղան մարդիկ եւ հայհոյեցին Աստուծոյ անունը, որ այս հարուածներուն վրայ իշխանութիւն ունի, ու չապաշխարեցին, որ անոր փառք տան»։ Չապաշխարեցին։ Այնպէս որ հիմա թերեւս մէկը ըսէ, այն ատեն ատիկա անապաշխար մարդոց համար է, ինչպէս ոմանք կը հաւատան, եկեղեցին հոս պիտի չըլլայ, անհաւատներուն համար է եւ այլն։ Բայց ասիկա, եթէ այդպէս է, օքէյ, բայց դուն որ ապաշխարած եմ կ'ըսես, այս նշանները քեզի ինչպէսի վիճակի կը մատնեն։ Աւելի կը մօտենաս Աստուծոյ, հաղորդակցութիւնդ ուրիշներու հետ քաղցր է, հեզ է, շինիչ է վարմունքդ։ Այս նշանները, որ Աստուծոյ կողմէ ահազանգներ են, խօսքերդ, գործերդ, խորհուրդներդ զԱստուած կ'ուրախացնեն, թէ Սատանան կ'ուրախացնեն։ Աս է, որ մեզ պէտք է հետաքրքրէ աս։ Զգոյշ, եթէ խօսքերդ, գործերդ, խորհուրդներդ, վարմունքդ Սատանան կ'ուրախացնէ ու չես խղճահարուիր, յիմար կոյսերու նման հոգեւոր քունի մէջ ես։ Դուն քեզի սուրբի հովեր մի տար։ Իմաստ չունի, Աստուած ծաղր չ'ըլլար։ Քնացող յիմար կոյսերը կը հաւատային, որ փեսան պիտի գայ։ Անոր համար փեսան դիմաւորելու չելան, կը հաւատային, որ պիտի գար։ Դուն կը հաւատա՞ս, որ Յիսուս որեւէ ատեն կրնայ գալ։ Թերեւս ըսես, անշուշտ, անշուշտ կը հաւատամ։ Եթէ կը հաւատաս, ցոյց տուր խօսքովդ, վարմունքովդ, խորհուրդովդ, գործովդ։ Ցոյց տուր, եթէ իրաւ կը հաւատաս։ Մի մոռնար, որ փեսան Քրիստոս հարսին, հաւատացեալներուն կ'ուրախացնէ։ Հարսն ալ, հաւատացեալն ալ, փեսային Քրիստոսի կ'ուրախացնէ։ Այս մէկութիւնը ունի՞ս դուն, ուրախացուր քու վարմունքովդ, քու խօսքովդ, եւ մանաւանդ այս զգայացունց նշանները երբ կը կարդանք եւ կը խօսինք եւ կը լսենք։ Պետրոս առաքեալ քրիստոնեաներուն հետեւեալ խորհուրդը տուաւ կարդացուած հատուածի մէջ, Երկրորդ Պետրոս 3, 10-էն 12, որ կարդացինք։ Հոն կ'ըսէ. «Ուստի, որովհետեւ այս ամէն բաները պիտի լուծուին»։ Վերէն կարդամ, 10-էն։ «Սակայն Տէրոջը օրը գողի պէս պիտի գայ, որ ատեն երկինք սաստիկ շառաչիւնով պիտի անցնի ու տարերքները բռնկած պիտի լուծուին, երկիր ալ ու ինչ գործեր որ անոր մէջ կը գտնուին, պիտի այրուին։ Ուստի, որովհետեւ այս ամէն բաները պիտի լուծուին, ձեզի ինչպէսի մարդիկ ըլլալ կը վայելէ, սուրբ վարմունքով ու բարեպաշտութեամբ սպասելով»։ Ժամանակին տրամաբանական էր, եկեղեցւոյ հայրեր ըլլան, մեկնիչներ ըլլան, խորհրդապատկերներ կրնային առնել, տարերքները բռնկած պիտի հալին, կ'երեւի այսպէս պիտի ըլլայ, ասոր խորհրդապատկերն է, բայց հիմա խորհրդապատկերի հարց չի կայ, հիմա այնքան պարզ է, տարերքները այրի շատ, շատ պարզ է, պարզ է, բառացիօրէն, այո, ինչ որ կայ, պիտի այրի։ Այսօր ամենահսկայ ռումբ եթէ տեղ մը իյնայ, ամէն բան կը հալեցնէ։ Խորհրդապատկեր չէ այլեւս։ Այնպէս որ, ինչպիսի՞ մարդիկ ըլլալ կը վայելէ։ Ի՞նչ կարդացինք, ինչպիսի՞։ Եկեղեցի յաճախելով ամէն կիրակի, Սուրբ Գիրքը կարդալ եւ բարձի տակ դնելով, այդպէս, լաւ քարոզ պատրաստելով, քարոզիչներուն ալ հիւանդութիւնը դարձած է, աղուոր քարոզ պատրաստեցի ձեզի, այնպէս որ մի փախցնէք, եկէք եւ մտիկ ըրէք։ Ուրիշներուն, իրեն չէ, ուրիշներուն։ Այդպէս ոչ։ Ասոնք լաւ են եկեղեցի յաճախելը, բացի քարոզ պատրաստել ուրիշներուն համար։ Բայց առաքեալը կ'ըսէ, մեր դժուարութիւնը ուրիշ տեղ է, ուրիշ տեղ կ'երթայ։ Առաքեալը յստակ կ'ըսէ, ինչպիսի վարմունք պիտի ունենանք։ Բայց մարդիկ չեն ուզեր լսել։ Մարդիկ իրենց հաշուին եկածը կ'ուզեն լսել։ Առաքեալը կ'ըսէ՝ սուրբ վարմունքով, վարմունքով, սուրբ վարմունքով, բարեպաշտութեամբ, սպասելով Աստուծոյ օրուանը գալուն։ Յունարէն բնագիրը աստուածպաշտութեամբ կ'ըսէ, εὐսեւիս կամ εὐսևիաս։ Գիտէք ի՞նչ կը նշանակէ։ Կը նշանակէ զԱստուած յարգելով։ ԶԱստուած յարգել։ Կը նշանակէ անոր հնազանդիլ։ Εὐսևիս, աստուածպաշտութիւն, հնազանդիլ, կը նշանակէ հաւատարիմ, կը նշանակէ մաքուր կենցաղ։ Իրա՞ւ կը հաւատաս, որ Յիսուս որեւէ ատեն կրնայ գալ։ Եթէ այո է պատասխանդ, վիճակներ կը սրբագրուին։ Գիտութիւնը պիտի շատնայ, շատցաւ։ Ինչպէս ըսի անցեալ կիրակի, ասկէ 100 տարի առաջ, եթէ ինքնաշարժ մը մէջտեղ բերին, հաւատացեալները ըսին՝ գիտութիւնը պիտի շատնայ։ Տեսաք, եղաւ։ 100 տարի անցաւ եւ շատ բաներ փոխուեցան, բայց մենք այսօր չենք զարմանար, եթէ ինչ նոր բան ելլէ, չենք ըսեր՝ գիտութիւնը պիտի շատնայ։ Գիտութիւնը շատցաւ։ Ինչպէս ըսի ձեզի, եթէ օր մը լսէք, թերեւս ալ կան կարգ մը երկիրներ մէջ, հիւանդանոց մտնէք, մարդիկ պիտի չտեսնէք։ Մարդու նման ռոբոտ մեքենաներ պիտի տեսնէք։ Ձեր արիւնը պիտի քաշէ։ Չափերը այսօր բժիշկի երթալու ալ պէտք չի կայ։ Պզտիկ գործիքին մէջ ճնշումդ կը հասկնաս, եթէ շաքարախտէ կը տառապիս, շաքարիդ չափը կը հասկնաս։ Ամէն բան դիւրին է։ Չենք զարմանար, ինքնաշարժեր թռելու սկսին է, չենք ըսեր, օ, գիտութիւնը պիտի, ոչ, ոչ, բնական է։ Եթէ օր մը գօտի նման բան մը հանեն մէջքդ կապես գործիքով մը եւ դուն թռելու սկսիս, քալելու վերէն, չենք զարմանար, չենք զարմանար, կը զարմանա՞նք։ Ոչ, ոչ։ Գիտութիւնը պիտի շատնայ ըսուեցաւ, բայց հիմա մեր աչքերուն առջեւ շատցած է։ Աւետարանը բովանդակ աշխարհ պիտի քարոզուի, քարոզուեցաւ, քարոզուեցաւ։ Եկէք, որոշենք, որ սուրբ վարմունքով ապրինք։ Մեր կենցաղով զԱստուած ուրախացնենք, ուրախացնենք։ Եւ որպէս Քրիստոսի հարսը, անոր վայել ըլլանք, յարմարինք անոր, անոր վայել հարսը, փեսան երբ տեսնէ, ուրախանայ մեզմով։ Անոր վայել վարմունք ունենանք։ Եւ իմաստուն կոյսերու նման արթուն ապրինք։ Ոչ թէ հաւատանք Յիսուսի երկրորդ գալստեան եւ քնանանք, հապա արթուն ըլլանք։ Եւ երբ Տէրը վերադառնայ, կամ մենք անոր քով երթանք, մեր ճամբորդութիւնը վերջացնելով, աչքերնիս անոր քով բանանք, ամօթով չմնանք։ Տէրը տայ որ, սիրելիներ, այս ճշմարտութիւններուն շուրջ խորհիք, ժամանակ տաք եւ լուրջի առնէք։ Եւ եթէ մեզ ունկնդրողներուն մէջ, մեր մէջ մարդիկ կան, որոնք տակաւին Աստուծմէ հեռու են, Անհոգ եւ անտարբեր կ'ապրին։ Աստուած լուրջի առած է։ Այս մարգարէութիւնները կատարուիլը զանգակ է, զանգակ, ազդարարութիւն է։ Բոլորիս, բոլորիս։ Լաւ է եկեղեցի երթալ, դրական պատգամներ լսել, ալէլուիա, ալէլուիա, Յիսուս հրաշագործ Յիսուս է, Աստուած այնպէս կ'ընէ, այնպէս կ'ընէ, կը բժշկէ, պարտքերդ կը փակէ, այնպէս որ հիւանդ ես, կը բժշկէ եւ այլն։ Աս դրական պատգամները լսելը լաւ է, բայց պէտք ունինք լսելու պատգամներ, որ մեզ քիչ մը ցնցեն, որպէսզի հաւատացեալներ արթննան։ Քրիստոսի սէրէն մղուած ուզեցի այս խորհրդածութիւնները ձեզի հետ բաժնեկցիլ։ Այնպէս որ, եթէ Տէրը կամի, մէկ կիրակի եւս պիտի խօսինք, յաւելուածական կարգ մը կէտեր պիտի յիշենք եւ Աստուծոյ պիտի յանձնենք մեր կեանքերը, յանձնած ենք, եւ իմաստուն կոյսերու նման մեր վարմունքով, խօսքերով, գործերով ցոյց տանք, թէ մենք իրն ենք։ Աստուած օրհնելով օրհնէ ձեզ եւ իր շնորհքին մէջ պահէ։ Ի փառս Երրորդութեան, ամէն։ Վերջաւորութեան պիտի երգենք, գեղեցիկ երգ մըն է, 167-րդ երգը պիտի երգենք, բոլոր տուներն ալ, 167։ Վերջին տունը ոտքի վրայ։ Կը սպասենք մենք Տէր Յիսուսի, անոր երկրորդ գալստեան, առաւօտեան արշալոյսի, օդին մէջ ամպեր ու վրան, գիշերուան խաւար պահերուն, լուսնի աղօտ լոյսին մէջ, կը սպասենք ու կը նայինք մենք յուսով հաստատ։ Անհամար ամբոխին մէջէն պիտի տեսնենք գարնան մորթուած, երբ սաւառնինք օդին մէջէն, պատմուճանով լուսածածկած, պիտի օրհնենք Փրկիչ Յիսուսը, հրեշտակաց նոր երգով, եւ պիտի պսակուինք փառքով, յաւիտեանց նահանգով։ Զօրաւոր փողի հնչումը ահ ու սարսափ պիտի ազդէ, կեանքի պայքարն անրջացնելով, մեռելներ յարուցանէ։ Եւ մէկ անգամ եւ զօրաւոր պիտի հնչէ խոնաւոր, մտէք փառքս մեր այսօր, ի կորուստ թող մեր Տեսէք, ան կու գայ յիրաւի, իր խոստումին համեմատ։ Սարսափեցէք, ծառընօներ, ահա կու գայ, Տէրը կու գայ, Տէրը կու գայ, դիմաւորելու ելլէք, շատոնց անոր սպասած էք, հիմա զինք կը տեսնէք։ Այո, Տէր Յիսուս, շնորհակալ ենք, որ դուն շուտով պիտի գաս քուկիններդ քովդ առնելու։ Շնորհակալ ենք, որ քու սէրէդ մղուած կարգ մը նշաններու մասին խօսեցար եւ ներշնչեցիր քու ծառաներդ, որ խօսին։ Եւ անոնք, Տէր, մեր ձեռքերու մէջ կը կարդանք, կը լսենք։ Օգնէ մեզի, որ այս նիւթերը մեզի աւելի հեզ ընեն, աւելի խոնարհ ընեն, վարմունքով, խօսքով, խորհուրդով, Տէր, քաղցրութեամբ քեզի հետ քալենք եւ քեզ սիրենք բոլոր սրտով, եւ մեր նպատակը ըլլայ քեզի համար ապրիլ, որպէս երբ գաս, մեզ պատրաստ գտնես։ Կնքէ քու խօսքդ, ով Սուրբ Հոգի Աստուած, մեր իւրաքանչիւրին սրտին մէջ, եւ անոնք տեղ գտնելով պտուղ բերեն։ Տէր Յիսուսի անունով կը խնդրենք։ Ամէն։